Okay, tifike pa mawu ena. Mabwana anga olemekezeka, ndikudziwa kuti pa dziko pano pali anthu ambiri anzeru. Ndikanena pa dziko pano, ndikunena pa group la Muvi wa Chilungamo, komanso ena ongobwera kusadzudzumira ndi kumadzalankhula maganizo awo ndi ambiri, koma asali a UDF, ena azipani za DPP amene amabwera akakhalakhala kwawoko, akaona ndi zaluma, ndikumabwera ku group la UDF ndikumadzanena kuti ena akufuna kulankhula izi zabwino, kumachita ngati afuna kulankhula za chilungamo cha UDF, akuti ena ena chani, koma mkati mwa mitima mwawo muli anthu ofuna kuwatembenuza anthu maganizo mmaganiziridwe. Anthu amene anthu ofunika kuchenjera nawo, chifukwa ambiri mwa anthuwa ndi akapilikoni. Tadziwa kumene amachokera, komanso tadziwa kumene amalimitsa ganyu ndi kumene amalimbitsa ganyu ndi kumene iwowo ali ndi kumene akhazikika. Ndiye anthu amene wawa tingowapatsa chenjezo lotere: sizoona kuti ma activist a DPP azibwera ku group la UDF ndi kumadzapereka maganizo ku UDF. Kumene koko ndikusokoneza. Ndiye akukhala ngati America, khalidwe lawo lopusa ndi lonunkha limene ma supporters achina kefe amene timamenyera ufulu chipani cha UDF sitidzasangalatsidwa nazo izi. Ndikukamba sikuti pali ena amene andiyika mawu mkamwa kapena pena palipo pamene ndapaona ndikuwerenga, ayi. Ndangodzuka kuti lero lino ndiunikire maganizo anga a mtundu ngati umenewu. Izi ndikukamba kamba kuti pali anthu ena amene ali a DPP ochuluka kwambiri amene amadzitcha ma activist kumene koko DPP ko, amene amadzitcha kuti ndi amene anayiwinitsa DPP. Ndiyeno asiya kulongosola za DPP imene adayiwinitsa, imene ili mboma, m'malo moti azikhala akudyerera kumene kujako tsopano zipatso zimene pa ntchito imene anagwira. Ali busy ino tsopano kumabwera ku UDF. Sabwera ku UTM, sakupita ku Odya Zake Alibe Mlandu, sakupita ku MCP, komanso sakupita ku PDP, sakupita ku chipani cha David Mbewe, sakupita ku AFORD. Chodabwitsa chakuti ali busy kumabwera ku chipani cha UDF, kumachita ngati akuzaunikira UDF, UDF pamene UDF uyo amayinena kuti inali ku nambala 4, inali ku namba 4 imene inalephera mpikisano pa mpikisano umene unachitika uja. Tsopano koma akadali nayo busy anthu amene wawa ma activist a DPP. Funso la kuwina, koma anawina. Funso lathu nkumati, kodi nanga chipani choti chidalephera mpikisano ndi DPP imene akuti inawina, nanga busy lawo ku UDF lili akubwereranji kudzapereka maganizo opusa ku UDF? Akubwereranji kudzaunikira UDF? Nanga akubwereranji kudzachita chilichonse, popeza UDF ndiyo tani, ndiyoti sidawinirawo mpikisano umenewo? Bwanji osamakapereka maganizo kuzipani zina, popeza amene anapanga nawo mgwirizano ujeni ujeni mpikisano aja ndi zipani zambirimbiri? Bwanji osamapita kukapereka upangiri kuzipani kwinako? Ifeyo zimatiwawa chifukwa timaona ngati kuti anthu asadawine, chifukwa akadakhala kuti adawina bwenzi akudyererano zipatso, ali busy kudyerera zipatso zimene iwo ankamenyera ufulu, chifukwa iwowo amafuna dipo. Tinamva kale. So UDF akadayisiya utsogoleri wathu Atupele Muluzi, akadamusiya, sibwenzi akubwerabe pano ndikumabwera pa group la Muvi wa Chilungamo pa ndikumazalangula zawo za mamina, zambwerera, zopusa ndi zonunkha. Ulendo wa Bakili Muluzi TV, amene anavala dzina la Bakili Muluzi TV chifukwa cholitsirira, ali ndi dzina lawo la bayi lawo lawo ndi la bambo awo, koma ukavala dzina la Bakili Muluzi TV cholinga choti ifeyo tikamadzudzula tizichita manyazi, izo sitingalole, chifukwa amenewa ndiye anthu osokoneza. Ine tufunso langa ndimabwerabwera nalo apa kuti aBakili Muluzi TV ndi aMuluzi pali ubale wanji? Woti mpakana kumavala dzina lathu la Bakili Muluzi TV, chifukwa m'Malawi muno iyeyu sangandinamize, ali ndi abambo ake, ali ndi amayi ake. Bwanji dzinalo wosapereka lake, la abambo ake kapena la amayi ake, kuipasa TV yakeyo? Koma ankalikonda, ankalifunitsitsa dzina la Bakili Muluzi TV kuti achukilepo. Ndiye amatisokoneza ifeyo kuti tizidzudzula dzina la Bakili Muluzi TV. Timakhala ngati tikuwadzudzula a former president athu, chifukwa dzinalo ndi la munthu wamkulu. Timapempha awa achotse dzinalo, chifukwa dzinalo m'Malawi muno sangatinamize kuti Bakili Muluzi TV ndi mayina ambirimbiri. Ifeyo timapempha bulutu amene wowo, timapempha chitsiru chimene chichi kuti chitiuze kumtundu kwawo dzina la Bakili Muluzi lilipo. Tiye tikapange kafukufuku, chifukwa sangatenge dzina la wina wake kudzapereka pamene papa kubati Bakili Muluzi TV. Zimatinyasa, zimatiwawa, ndipo zimatitsokoneza maganiziridwe. Mbabo tizilankhula kotheratu kwa iyeyu, timalankhula mobwerera chifukwa cha dzinalo. Ndiye tikumpempha tsopano, nthawi yakwana yoti achotse dzina lake la TV yakeyo, asinthe, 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 ngati mmene amapangira Amacheso kunena kuti akuti tisiye kulankhula za Gogo Peter Mutharika TV, chifukwa sangakhale kuti iwowo kutenga dzina la Peter Mutharika nkukaliwika pa dzina la ujeni loti TV, pambuyo nkumalitukwana. Ayi, iwowo akuona kuti dzina la Peter Mutharika ndiye silambiri, moti a Peter Mutharika m'Malawi muno ndi omweomwewo amene akuadza iwo Amachesowo. Ayi, Gogo Peter Mutharika TV adzalankhula ndipo sazanjenjemera kumopa Machezo, olo Machezo atakala mfiti chotani. Inenso ndimvomereze Gogo Peter Mutharika TV, ngakhale Machezo atakhala kuti ali ndi ufiti wotani. Koma mcomrade wa UDF, ma activist a UDF, Gogo Peter Mutharika TV sazasiya, sazachosa dzina la Gogo Peter Mutharika TV ngati mmene sakuchotsera Abakili Muluzi TV. Ngati Amachezo akuona zolakwika pa dzina la Gogo Peter TV, muuze kayi Bakili Muluzi TV kuti achotse dzina la Bakili Muluzi TV. Ngati sakutero, ndiye kuti kucheni Machezoyo ndi wopusa, ufiti wake wonse ndi wopusa, ndiponso simungatithandize chilichonse. Ndi wopusa, kupusiratu mapeto. Chinduwira chomangovala mwachiujeni mopanda nacho nzerucho, powanamiza anthu ngati kuti ndi wozindikira chilichonse, chili chibekete choyesera anthu amisala ku chipatala. Izitu sitikubisa ano, tatopa. Amene afuna kuzilemekeza, maactivist a DPP, sitikufuna azilankhulazo za UDF. Tikuti tu tsopano tafika pakamutemute, palibe chimene tikuopani. Kaya kutukwanidzana, titukwanidzana, kaya kunyozana, sitiyang'ana mtunduso apa, ngati wa mtundu wathu kunyoza, chifukwa chipani chisi cha mtundu, chipani chicha Malawi. Ndiye tikungokuchenjedzani inu maactivist a DPP amene mmalimisa ganyu ku DPP kuti mulandire dipo, mudzabwere ku UDF kumadzapereka uchitsiru, kudzalangula zopusa kapena za mtundu iliyonse, kapena kumunyoza mtsogoleri wa UDF, ndiye kuti mukunyoza mtsogoleri wanu amene akusekedwa ku South Africa wa, amene akunyozedwa ku South Africa, kusekedwa kwa kutiseka Amalawi, kuti Amalawi kodi ankaganiza zotani? Kodi adasisina m'maso, sankaona pokatenga nkhalamba yotaita ngati imeneyi nkuipa za dziko? Ankati ipita kuti? Apita nazo kuti? Lero tundize Amalawi, zija anakhala akunena anyamata a group la Muvi wa Chilungamo kuti mudzavotere nkhalamba yotama pulani 80 chakuti years sipano, 80 chakuti years sipano. Akulu amene wanzeru zawo zikubwerera ku bwana, palibe chilichonse chimene angachite cholondola. Misempha yawo idafowoka, maganizo awo adafowoka. Ziwalo zawo zonse zidafowoka, sizoti zingagwire ntchito ngati mnyamata. Kutanthauza ndi memory yawo, memory yawo yomwe idafowoka. Memory imafowokatu inu simunaone, imalowa mavirus. Ndiye memory ya Peter Mutharika, mutu mwa munalowa mavirus. Palibe chimene ngakhale atafika pa msonkhano angalankhule cha nzeru chogwirika choti chingako pa Malawi, palibe. Kusonyeza kuti memory ya Peter Mutharika inalowa mavirus. Nchifukwa chake lero lino kumayiko akunja kumene akupitako akubatiseka. Chinachitika kwa Malawi ndi chiyani kukavotera nkhalamba iyota mapulani, munthu oti nzeru zake zikutsika, zikubwera ku ubwana? Izi tizomvetsa chisoni komanso nzochititsa manyazi ku mtundu wa Malawi, kukhala ngati Mmalawi mwe mulibe anthu amene ali ndi kuthekera, kuchita ngati Mmalawi mulibe anthu ophunzira, kuchita ngati Mmalawi mwe onse ndi wopepera, kuchita ngati Mmalawi mwe anthu ake ndi osaganiza bwino komanso osalikonda dziko lawo. Kukavotera kokha kwapita kuja, kukapasa support kwapita kuja, kunasonyezeratu kuti Amalawi ndi anthu olepera, wopanda nzeru, wolepera, woselezeka, wopanda chilichonse m'maganiziridwe, komanso wodziterera ndi wodzionera pansi. Chifukwa kadakhala anthu oziyimira koma onse oganiza bwino komanso mamemory athu m'mitu mwathu akuyenda bwino, sibwenzi tasanga apita Mutharika. Tikudziwa kuti munthu uyu ngolepera. Kwasala iyeyo, angosala ngati chikwangwani chongolozera ku Blantyre uku ndi kulilongwe ndiuku, changoyima pompo, kuseliko ndikungoyimisa chanthu zakuba. Ndizi zili lerozi ku DPP, kuli kuba misongo ya Malawi osati masewerayo, kumangonama, ndimanga, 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 mpaka pano sadamange. Ngati mukulephera kuamanga anthu amene amaba mboma la MCP wonse aja, timamva kuti amaba matiliyoni ndi matiliyoni aja, mpaka pano palibe amene ndi mmodzi yemwe amene akugwira ndende. Ndikumati mukamange ndani? Nonsenu ndinu anthu akuba, mmadziwana kuti chinthu zikupala ngondo, amene mukungofuna kutana ndi boma la Malawi pakuba misongo ya Malawi wosawisitsa. Pamene inuyo lero lino mukati mukadwala, mukunamizira kuti private trip, anthu 100 kuyenda nawo kupita ku misonkhano, sorry, amini kupita kunja kukuperekezani, pamene dziko la Malawi kuno kumankhwala akusowa mzipatala lero ndizi. Pamene ku Middle East kwasokonekeramu, katundu akupitiriza, apitirira kudula ku dziko la Malawi. Na nje inunso mwayimba mbali iyi kuibera Malawi misongo, nakonso mavuto amene alandira kuchokera kuwa awonjezerenso kuti chuma chathu chisokonekere. Ndiye tikhala pati Amalawi tsopano? Amalawi tidataya bomwe tamweta, Amalawi tidataya bomwe tamweta. Ndipo ndikuudzeni, mudzamvere maactivist a DPP ndi zitsiru tsokatsoka, ndi zimene zatipweteketsa. Mavuto onse amene tikuwaonawa chifukwa cha anthu a DPP, amene amazicha maactivist, ulendo wa Tanyiwa, Asalo, amangochi, Alachoni Mangochi, Abakili Muluzi TV, a Pastor Shumba, Anamiwa ndi ena otero, ndi amene apweteketsa Malawi. Malawi lero ngati ali pa ululu, anthu ake ndi amenewo. Koma atungakhale zili choncho, Amalawi, anyamata amuvi wa chilungamo ankakuwuzani, ankakuchenjezani masana ndi usiku, masana ndi usiku, masana ndi usiku, mpakana pamene a Electoral Commission, pamene anagulisira dziko ku DPP. Sikuti anawina tu akanganyawo. Akanakhala kuti adawina atu, sibwenzi ali busy tsopano kumalimbana ndi Atupele Muluzi. Sikuti adawina, sibwenzi ali busy kulimbana ndi chipani cha UDF. Sadawine, mtendere kwaso abe m'mitima mwawo mpaka pano. Tapangapangatu anthu zimezi. Ukapanga choyipa, ujeni, chikumbumtima chimakuvuta iweyo. Ukapanga choyipa nkuona ngati wapambana, anthu sadakuoneni, apolisi sadakuoneni, anthu ena aliwonse sadakuoneni, koma weka mtima wako kudziwa kuti waba, chikumbumtima chimakuvuta. Pena paliponse umakhala wotutumuka tutumuka. Ndi zimene akupanga DPP lero. M'malo moti akhale busy kuwatumikira Amalawi, akhale busy kuwatumikira anthu amene akulamba kuti adawapasa mavoti, ali busy kulimbana ndi chipani cha UDF, chifukwa chipani chokha cha UDF cho chimene amachinjenjemera, amachiopa. Akadakali sachiopa, sibwenzi ali busy umalimbana ndi Atupele Muluzi bwala kucha. Anthu opusa atu awa. Wopusa akudziwa ndithu kuti ifeyo chipani cha UDF tidachilakwira, tinachibera ndipo timachibera. Ndiye chikumbumtima chikumbawavuta, ndiye analemba anthu owalangulira kuti aziti ngati akudutsa mwabwino pamene azinzawo ali pa matenda. Mitima yawo sikukhazikika chifukwa akudya makala a moto. Izo akudziwa. Ndiye zikabwerera akuziona kuti anawina, koma zikuwabwerera kukhosi. Ndiye mitima yawo sikukhazikika. Ndiye inu ma activist amene munazitcha kuti ma activist, amene munkawanamiza Amalawi kuti ndinu ma activist womenyera ufulu Amalawi wosaukitsitsa, pambuyo pake mukudziwa kuti ndinu womenyera ufulu DPP, muzamakhale busy kumalimbana ndi anthu a chipani cha UDF ndi utsogoleri wa UDF. Ife timakuchenjezani kawiri kawiri kunena kuti, makamaka ine Muhammad Zuberi Hassan, kumpoto wa boma la Mangochi Kumakanjira, ndimakuchenjezani kuti munthu aliyense, palibe amene angasangalatsidwe kolo lake likutukwanidwa, ana nkumayimbira m'manja. Palibe chimene chimakhalapo. Ngakhale ulibe mphamvu, umafunitsitsa nawenso ubwezere. Ndiye ife timanena kuti pobwezera umabwezeranso makolo anu. Ife mukatitukwanira makolo athu, ife zikukutukwanirani makolo anu, chifukwa amene akutukwana pamenepo sakhala ndani? Sikukhala iweyo amene ukubwezera aweyayi, koma mukhala inuyo ndi amene mukuwatukwana makolo anu, chifukwa ndi amene mukuwatukwanitsa. Ndiye ine ndimanena kuti inu ma activist a DPP, ngati simukufuna kusiya kulimbana ndi chipani cha UDF, muzikhalabe busy kutukwana UDF, kutukwana utsogoleri wake, ifenso tidzakutukwanirani atsogoleri anu. Sitidzaona kukula kuchuluka zaka, chifukwa ndiwoka adadzilowetsa mu system yoti azikhala ngati ana. Ndiye tidzatukwana posayang'ana utsinkhu, posayang'ana kapena chiyani, kapena posayang'ana chiyani. Tidzatukwana ngati mtsogoleri wa chipanicho amene akutitukwana ife, ifenso zakati kuwabwezera, chifukwa mukuwatukwana ndi inuyo. Chifukwa chipanda inuyo kumatiputa ife a UDF, sindiye bwenzi ifeyo tikuwatukwana ndani? Tikukutukwanani inuyo, chifukwa mumaziyamba ndinu zitenga ngati wochenjera. Ndiye inu mukamalowera zakubanja ku UDF, ife tizikutukwanani, kukutukwanani atsogoleri anu, chifukwa muzatiputa dala, chifukwa inu ndi ife pali kusiyana. Ife si a DPP, ife ndi a UDF. Chimene mmadzalowerera inuyo za ku UDF ndi chiyani? Ndiye ife tizikutukwanirani atsogoleri anu, apo tizamakunamizeni. Ine ndimanena choncho, tikamatukwana atsogoleri anuwo, mudzamaone ngati kuti tikualala, tikulakwitsa, chifukwa ndinu amene mumaziyamba. Inu mukafuna kuwalemekeza atsogoleri anu kuti asamatukwanidwe, musiye kunyoza chipani cha UDF, musiye kunyoza utsogoleri wa UDF. Apo ndiye kuti mwalemekezanso atsogoleri anu. Izo ndiye zoona ndithu. Tikuwuzeni, muzationere pansi ife a UDF, palibe chimene timakunjenjemerani ayi. Zauchitsiru ndi zopusa zimene zimachokera ku DPP, chilichonse tidzachiwaka nkuchibwezeranso konko. Izo muzidziwe. Ndiye amachezo ndi katimu kanu kena mumati ma activist a DPP, muzitsamale moteromo. Sitidzakuopani, sitidzaopa ufiti wa amachezo ife ayi, sitidzaopa ufiti wa DPP ayi, sitidzaopa china chilichonse kumene koko ayi, chifukwa chimene timachidziwa ife kuti cholengedwa ndi cholengedwa sichimapatsana mavuto. Chikakhala imfa, imabwera mu nthawi yake imene Mulungu adalenga. Inuyo mmangokwaniritsa basi. Kaya mubwera ndi zingwanjezo, kaya mubwera ndi ufiti, kaya mubwera ndi chiyani, mmangokwaniritsa, koma munthu nthawi yofera Mulungu amakhala atayikonza kale. Ndiye sitingakuopeni, sitingakuopeni, chifukwa chitetezo cha munthu wina aliyense chili m'manja mwa mwini wake Mulungu amene anamulenga. Ndiye musazinamize amachezo, musazinamize ma activists a DPP kuti tidzakupasani ulemu popeza kuti ngakhale muzitukwana zipani cha UDF, ndiye ife tidzakubwezerani ulemu pakuti inu mukulamula ng'oo. Muzinamiza, mukuzichita isole, muzichita mchala apo. Ndiye tidzakunamizeni, tidzakunamizeni. Muzingoyambana ku DPP ko, chifukwa tikudziwa kuti ku DPP kuli makampo, ku DPP kuli makampo ena mwayamba kale kukonzekera. Kwaona apita kutalika ngati afa mawa kapena afa lero. Mwayamba kale kugawana kumene poko makampo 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 nanji nanji, pamene mukudziwa kuti apita Mutharika 2030 sayimiranso, kuti DPP sikuli bwino. Malo moti muzikhala busy kukonza zimenezozo, muli busy be kulimbana ndi UDF. Mtendere osaupezabe, koma UDF mukuti mudayiwina, pamene timaona kuti ndinu anthu opusa. Ma memory anu ndi ochepa kwambiri, komanso ma memory anu ndikuona ngati kuti inuyo a national executive ya DPP, ma supporters a DPP, komanso inu ma activist a DPP, tima memory tanu tinapanga ucheni, tinanyada, tepa tinalowa basikalashi, sitikugwira ayi. Pali mukuchita ngati kuti akutirani mawere mbakutu, simukumva chilichonse, kapena kuti akumati ndipula m'maso, simukuona chilichonse. Zolakwika za DPP simukuziona chifukwa munazola kukoka ngolo ndi manu, kupula njola za moto. DPP kulibe, yatha, yalepera kuatumikira Amalawi pachina chilichonse chimene Amalawi adawalonjeza, alepera kuakwaniritsa. Mwezi uno ndi wa 6, Mmalawi munomo fetereza wotsika mtengo sadamuone. Ngati amamuona, amalipirana okhaokha a DPP, ngati zija amapanga MCP zija. Ndinu anthu opusa kwambiri. Tikati tu anthu opusa, mumvese zoti ndinu anthu opusa. Boma muchita kupasirana ngati mpira, pamene sindizo. Mmalawi mwini wake kumambizi kumavutika, sizoona. Nkumanamiza kuti mutilembe ntchito, mutilembe ntchito, voti yanuyo ndi chida chanu chokuombolani pa mavuto. Akupasani voti, Amalawi nkumapitizabe usauka, kwapondereza mkati, kumangoabera left and right. Anthu ochimwa inu, mudzifunse nokha kuti kodi zimene mukuchita ngati mwazungulira mituzo zikuchokera pati? Amene ndi madandaulo a Malawi amene mukuapondereza inuyo, akapolo achabechabe, fonseke, anthu akuba. Ndiye kuti